Kuidas erineb eestlaste välimus teiste soome-ugrilaste välimusest? Äsja valminud põhjalike uurimustulemuste põhjal saab kindlalt öelda, milline on eestlase, keskmise eestlase välimus teistega võrreldes. Eestlased on nõrgalt pigmenteerunud ja kõige heledamate juustega ja silmadega rahvas. Juuksed on ülekaalukalt lainelised, pehmed. Habeme kasv on suur, tugev nagu soomerootslastel ja soomlastelgi. Eestlased on üks pikemaid rahvaid maailmas, nagu soomlasedki. Pikemad on vaid soomerootslased. Eestlane on kõige suurema peaga rahvas. Nende peapikkuse laiuse summa ületab isegi soomerootslaste oma. Nina kõrgus on harilikult suur, isegi väga suur. Ja kujult on nina kõrge ja kitsas, nii-öelda leptoriinne. Veelgi kõrgem kitsama ninaga on vaid ungarlased ja soomerootslased. Välistunnuste poolest sarnanevad eestlased eelkõige oma lähinaabritega, Põhja-Euroopa rahvastega, Läänemere soomlastega, aga ka teiste soome-ugri rahvastega.